Kardom. As don tum koson lo pini biota ke mepun lang pelote comments lang thani not mesen lang positami. As a pini video chingwai ponu nang dona tum la sinang tum thumbnail long sitami tag long tahilo. YouTube money real ma fake ma labang so puthak la pini chingwai ponang la sidon tum pini video bang lang mesen pelote like pi tha channel long jong se akimi pelote subscribe tha la pen video phan share tha. As don tum video le pangcheng polna. Kasi don tum element lagi Ganesh la sinang tum non lang bom la ke GT creative knowledge channel long la sinang tum stame subscribe krilam te subscribe da mon la buson important video mate interesting video nang wan pvr po kasi don tum pini bang ke YouTube money real ma fake ma la bang so puthak la chingwai da ma la ke isi creators do mason creators yang kang long la pen hala bang so creators je akai long go pi akisung done akiduk done mate a channel ko son tong kisolai ne labang so puthak la pini chingki chi thanam luna resident tum 1996 aningkan 2 July si alangli Jharkhand state along Jharia puarong long si amhang theklo es alangli tum apurial la ke plang o kali isi middle class apurial la pen asar bura bang ke cycle mechanic cycle je banai bom la pen akomai bang ke RDC 200 lapen aroiso lan ansi longchat pharohini ra phokep la pansi longchat lapen asar pi bang thang da claim clay hem long la pusi parek parok la pusi claim don bom titi ase alang li primary school pen government school long dam juilo athe alang li tung khorcha ki kom ajoini ase alang li puson charlie bomb pen higher secondary pass that pen ITI Dhanabad long ITI charlie dono ase ITI charlie bomb un hositami alang li tung tangka komre ajoine asar pisa buratum office PPU ni dela so ajoine alangli puthot college long si charlie dam thulo puson charlie bomb hostami alangli si tuition si chothan than oso martom phan apen la puson tuition chothan bomb stami alangli komai I un idet ajoine si alangli AC fabric factory long company long kam chongdadun lo hala dak chongdad bom lo lapen chiklo yon pen 10000 an ansi long lo pons dame alangli family chesolai idorde pojoine alangli puthot amina rong chibang thuji lo puthot tuition center khuli thulo labangso tuition center amen lake success ka mantra to alangli teachers ke kali bonsitami government school exam phan ke charli dam tumdam pik le alangli long charli dun bom lo lapen pinang an la pusom dam bom pen alangli charli pon bom lo YouTube ahin isi thek long lo YouTube video ko si semar nai ma lapen ko piale do ma la puson alangli studies at pen alangli anning ki hang son chipa playing phan pura isi lun kiluna video si YouTube channel long upload bom lo bons tame labang so channel si tame chipa grow un edet ajonne alangli puthot isi technical channel input hulo technical channel input bom pen tame alangli penang an technical channel si tame alangli long o lo followers dopik lo subscriber dopik lo lapen monetize po lo bons tame monetize problem isi kasi sang do ko jone terminate dalo channel ba lasi ako puthot second channel ching puthu lo lake 24 November 2016 aninka alangli second channel ching puthu lo labangso channel si non suli bom lang lapen amenta labangso channel pen si amen chilong ilo lasi alangli video ki bonaya hut ke alangli long phone ta isi mesen phone ta gali quality kharap pik nang li tum same thekdam long ji lang dam lo plote lapen alangli habit long dam si innovate majok theng long le pina dim si video bonai dam po athe bang theng long lokte camera theng no lam ning je thek thide di labang so join si alangli aka hello dam jui si video se modam dam lo habit long bos tame non ke alangli long chekloi yon pen 5 lakh 7 lakh atangka do alangli long akomai alangli la an ki du ki sung pen tame YouTube long ke claim thi pen ajok non alangli la an famous la pen Jharkhand long ke alangli hello aguru lo pele pude tamelo nang an tum handa than lo je YouTube pen tangka long po kasi don tum pini thumbnail long YouTube amani real ma fake ma la bang so putha ka nang li tum ta me chini thai lo non bang ke lasi non isi equation bang ke nang li tum la bang so munit amen komat ma nang li tum comments nang thani tha jong si chini plote comments nang thani tha komat ne jong si la bang so munit amen chini dat plote alangli channel la promote de ji lasi nang li tum stame lang mission plote like pi tha channel long se kimi plote subscribe tha lasi jitong thunang next video lo do me thang me kurang thu kardom